Вайн нохчий дукха бу корматаллаш йолуш эшарш, иллеш, пондар, кехат пондар, дешан пондар, Ӏадох пондар. Оцу тӀехь шайн корматалла гойтуш, амма и гӀар ца йолуш, гӀар ца йохуш, ярташкахь бан ма бу уьш. Ша и дӀагайта эхь хеташ, ша а ца хӀуттуш, масала хуьлу дуй. Иштта цхьа дӀататта стаг воцуш. Шел гӀолехь локхуш велла цхьаъ ваьлча, хӀан, и соьх гӀоле ву олий. Соьга а олу хила да, Рамзан, дӀавала, хьо волчу хьо волчу хьо ван дан йиш яц. Охьахиъна пондар соьга лакхалур бац олий. Вай хӀунда ца лакхаво, дера локхур бу, обязательно ас санна лакха доьгӀна аьлла ма дац. Хьайна ма хуъур ло-кх тӀаккха хьуна тӀера бехк дӀаболу. Олий, иштта меттигаш яьккхина, дукха яьккхина. Рамзан, кхин цхьа хӀуманна тидам бина ас. И вай ладугӀу эшарш, тайп-тайпана ладугӀу эшарш, иттаннаш шерашкахь лоьхуш хьайогӀуш йолуш, оцу юккъе цхьа, цунна тӀе оцу мукъаме дешнаш яздеш, и хӀума а нисло. Дера нисло, нисло. Ара вай Хедишта ладогӀа йиш ю-кх, цунна цхьа дешнаш цхьана хенахь цхьа дара иза, хӀинца-м хезаш яц, и илли хезаш дац иштта. Хьалха вай Идрисов олуш вара-кх вай, чӀогӀа хаза мукъамаш хуьлу цуьнан, суна цуьнан цӀе муха эр дара ца хаьа, цо и дешан пондар локхуш, тӀаьхьара локхура цо йиш юй, иштта цо локхуш хьаэцна дагайогӀу суна и эшар ас хӀинца, лаахь. Мукъам хазийти вай цуьнан? Хазийтар бу-кх вай. Хедишта цӀе йолу. Рамзан, хӀинца концертан программашкахь иштта ладугӀу эшарш ека а екий? Дера ца ека. Цхьана хенахь го баьхкина лам бу ала, оша цхьа ладугӀу эшар. Дела гечдойла, Марем локхуш яра иза, цо дика а локхура и, бакъдерг дийцича. Вайна елахьара оьшуш яра и, берш дӀабаха уьш. Делахь ас лакхий тӀаккха эшар. Баркалла. ЛадугӀу эшаршка ладугӀуш кӀорда а ца до. И мукъамаш карладохучарна а хазахета, дуьххьара хезаш болчарна а хазахетар ду. Амма къаьстина и ладугӀу эшарш юх-юх, юх-юх олуш хилча, карлаяхар хуьлу царех, дуьххьара хезачарна дагакхетар хуьлу царех, суна хьахетар. Иштта ду иза. Рамзан, кхин цхьа хӀума, и ладугӀу эшарш, церан аьрвай хелхарш, ламарой хелхарш, охьаршнийн хелхарш, церан башхалла ю. ЛадугӀу эшарш, уьш башхалла йолуш хила а хуьлу, лекхахь болчеран, охьахь болчеран, дехьа-сехьа? Уьш церан башхаллаш я яц. Вай нохчийн мукъам, хаза нохчийн маттахь дӀалекхча, мила вара аьлла ца Ӏеш, муьлххача ша нохчийн къонах хеташ волу стеган дог дешар ду. ХӀунда аьлча ца даша йиш яц, хӀунда аьлча вуьззина къонах волу дела, ша нохчи волу дела. Цундела вай нохчийн мукъама цхьа шатайпа, Хьамзат, и агӀонаш йолуш бу. Муха гӀазкхаша философия олу цунах, хьажал лекха лаьмнаш вай, хьалха передачахь лекха йолу, и лекхаш дап олий дуй, вай мохк дуьхьал гӀутта, вай Казахстане дӀадахийтар дуьхьал гӀутта вайна. ТӀаккха и тӀегӀиттина халонаш дагайогӀу. Цунна доьзна бахара аса, и лекха лаьмнаш лекхаш массо а хӀума дагадогӀу аьлла дуй. Вониг догӀу тӀаккха, хӀинца диканиг догӀу тӀаккха, масала, диканиг тоьлуш хилча, вониг дицло, дицлочарна, ца дицлочарна цкъа а ца дицлора. Иштта дуй цу хьокъехь аьлла бахара аса. Рамзан, айса бохуш ладугӀуш хезний хьуна? Дера хезна. Тхуна а хазийта дара. Дера хезна. Айса Ӏумарш чӀогӀа хаза локхара Димаевс, сан хьехархо а хилла волу, вуно, цо и локхучу хенахь, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу сан, Ӏумара хьалха яздина, хӀинца а дискаш ду сан. ЦӀахь хаза фонотека хӀума иза, вовшахтухуш, иза гулъеш, масала а хуьлу, вай вечно олучун баьхчунна а дайн дац-кх, даим дехар долуш, цундела вай тӀаьхьакхуьуш болчу тӀаьхьенна йита а, хазийта а аьлла. Лохуш яра, и цо цкъа тӀе а хӀоттийна, аса лекхача, сан бакъдерг дийцича, иштта чӀогӀа дагах хьакхаелира суна. Локхур ю аса. Рамзан, баркалла, Дела реза хуьлда. ДоттагӀий, суна хезна, шуна а хезна хир ду. Стагана хазахетар дар, дика болх бар мелехь гӀуллакх ду олуш. Белатов Рамзан лелаш стаг ша дерг мелехь ву дукха. Дела реза хила, со кийча ву-кх. Уггара вай генара мукъамаш, уллера мукъамаш вайна луъург дӀалакхийта, Дала мукъалахь цкъачунна могушалла йолуш ю. ДӀакхочуьйтур бу-кх вай цаьрга. Дала мукъалахь. Сий дойла церан, Дала дукха бахабойла уьш. ДоттагӀий, цкъачунна цу тӀехь таханлера передача чекхйолу вай, гур ду вай доьхнехь.